Ку эрне вӗҫӗнче православи тӗнне ӗненекенсем Ҫимӗк уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Анчах кӑҫал пурнӑҫран уйрӑлнӑ ҫынсене ытти чухнехи пек ҫӑва ҫине кайса асӑнма пулмӗ. Палӑртнӑ кунсенче республикӑри масарсем хупӑ пулӗҫ. Ҫак йӗркене Роспотребнадзор уйрӑмӗн ӗҫченӗсем кӑшӑллӑ вируса алхасма чарас тӗллевпе сӗннӗ. Ҫимӗк кунӗ православи тӗнне ӗненекенсемшӗн уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл ҫулсеренех ял-йыша, тӑвансене, пӗлӗшсене пӗр ҫӗре, масар ҫине пухаканччӗ. Ҫавӑнпах ҫынсем аякран тӑван ялӗсене васкатчӗҫ. Анчах кӑҫал кӑшӑллӑ вируса пула ҫак хӑнӑхнӑ йӑларан пӑрӑнма тивет. Ку масар ҫинче нумай халӑх пухӑннипе, ҫавӑн пекех унта санитари йӗркисене пӑхӑнма май ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Кӗҫех Троица праҫникӗ ҫывхарать. Республикӑра коронавирус чирӗ пур пирки ҫӑвасене, чиркӳсене каяс марччӗ. Сывлӑха упрамалла, ҫынсем нумай пухӑннӑ вырӑнсене каймалла мар. Республикӑра коронавирус чирӗ халӗ чакмасть-ха. Ҫак мелсене пӑхӑнса тӑрсан республикӑри лару-тӑру лайӑхланасса шанатпӑр. Пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӑвансене, юлташсене кӑҫал килте асӑнни вырӑнлӑрах пулӗ. Ҫавӑнпа та Ҫимӗк кунӗсенче республикӑри 944 масара, халӑх йышлӑ пухӑнакан асӑну вырӑнӗсене, чиркӳсемпе кӗлӗ ҫурчӗсене хупаҫҫӗ. Асӑрхануллӑ пулни, сывлӑха упрани пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та ҫирӗп йӗркесене пӑхӑнмаллах. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.